Раԥхьатәи ажурнал аномер аатит Дырмит Гәлиа еицырдыруа ипоема «Сара схәышҭаарала». Иара даараӡа иџьабаа адын уи аҭыҵра. Усҟан адруҳәа инаивагылеит абаҩхатәра злаз ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳапрозаикцәа, ҳлитераторцәа. «Алашара» аиубилеитә рыцхә иалацәажәо ашәҟәыҩҩцәа иазгәарҭон ажурнал аҭоурыхдырра рзы ишгәадуроу. Шаҟаџьара ҳкаҳаз-ҳгылаз, шаҟаџьара ҳгәылак-ҩакыз, урҭ зегь усын, жәантә иаҳҳәаргьы, шәымҩа маҷӡак иадамхаргьы, иаҳзырласыр шәыбзоурала, анасыԥгьы убриоуп ҳа ҳтәала. Гәлиа адруҳәа иааивагылеит абаҩхатәра бзиаӡа злаз ҳпоетцәа, ҳапрозаикцәа, ҳлитератураҭҵааҩцәа. Ажурнал «Алашара» аҭыжьра алагаразы ихы-џьык ықәихит Гәлиа, уи Москвеи Қарҭи акырынтә дрыбжьысит. Аԥсны аиҳабырагьы имыртәеит, имыргылеит, ииулакгьы ҳмилаҭ реизырҳараҿы ажурнал ада ԥсыхәа шрымам дырдыруа аҭыжьра иадгылартә иҟаиҵеит. Згәы былуаз зегьы ршьапы иқәгыланы ажурнал аԥҵара иашьҭан. Раԥхьаӡатәи ажурнал аномер аиҿкааҩцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан ашәҟәыҩҩцәеи аҵарауааи аӡәырҩы: Дырмит Гәлиа, Баграт Шьынқәба, Шьалуа Инал-иԥа, Кәымф Ламиа, Иван Ҭарба, убас егьырҭгьы. Ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа рыманы иахьымҩахыҵуа ажурнал «Алашара» аҟноуп. Ус иҟан, ус иҟоуп, аринахысгьы ус иҟалоит. Абри иаҵанакуа еилкааны, ҳаҭыр ақәҵаны, ари ус баша џьара уск зуеит ҳәа акәӡамкәа, аредакциа аусзуҩцәа, ҳәарада, ари ҳәынҭқарратә уалԥшьаны иуԥхьаӡартә иҟоуп, амаҵ азыруеит, иахьынӡауа ахаҵгыларагьы аиуеит. Традициала ишаԥыз еиԥш, еснагь ахьӡ ҿыцқәа ахьцәырҵуа ажурнал «Алашара» адаҟьақәа рҟноуп. Абри иаҵанакуа еилкааны, ашықәс ианынҭало актәи аномер еснагь аҿар ирзыркуеит, абжьааԥны рҩымҭақәа шанылогьы. Ҳҩызцәа, ҳколлегацәа, аԥсуа доуҳатә культура арҿиаразы ԥсҭазаара азызкыз, ақәҿиарақәагьы змоу, шәаԥхьаҟа еиҳау аихьӡарақәа шәзыԥшызааит. Ҳәарада, акыр шықәсқәа раахижьҭеи иара раԥхьаӡа аҭыҵра иналагахьоу уажәраанӡа имаҷымкәаны аредакторцәа ахы гылахьеит, аха иахьа хықәкыла идысныҳәалар сҭахуп Анатоли Ианкәа-иԥа. Избанзар, Анатоли Ианкәа-иԥа ихаҭа ауаҩыраз ихылҵуа «Алашареи» аԥхареи рыбзоураны илшеит здаҟам аредакциатә еилазаара аԥҵара. Ԥхьаҩык иаҳасабала исҭахуп сара иахьа ажурнал ишыҟоу еиԥш акыр зқьы шықәсақәа ԥхьаҟа ицарц. Абри аџьабаа дызбылаз ҳашәҟәыҩҩцәа зегьы рҿынтәи адуқәа зыԥсы ҭаны иҳамоу иахьа хҩык роуп. Егьырҭ зегьы рынарцәымҩа изцахьеит. Рыԥсы ыҟазаргьы, иахәо Анцәа иҟаиҵааит абас еиԥш иҟоу ахҭыс. Даара иџьабаа рацәоуп ажурнал аҭыжьра. Ани аҩра ус мацара акәӡам. Зны ақьаад ыҟан, зны аполитика аҽаланагалон, зны анс иҟан, арс иҟан. Арҭ зегьы, нас, ҳажәлар рҭоурых зегь қәԥароуп. Абрагь ақәԥара ыҟан. Ҳара ҳҿы, Аԥсны ада, џьарагьы аҳәынҭқар иԥарала ашәҟәқәа ҭыҵӡом. Убри ижәдыруазааит. Иҭабуп ҳәа расҳәоит. Акультура, алитература аныӷәӷәаха, аҳәынҭқаррагьы ӷәӷәахоит. Ажурнал иааннакыло ароль азгәаҭан ҳҳәынҭқарра хада Бадра Гәынба иааишьҭыз ашәҟәаҿы. Уи даԥхьеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба. Ажурнал анаԥҵаз инаркны иахьа уажәраанӡа ҳажәлар рдоуҳа мҩа ишықәсԥхьаӡараны иҟан, ус иҟоуп иахьагьы. Уи адаҟьақәа рҟны иркьыԥхьуан иналукааша ашәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи рыԥҵамҭақәа. Аԥсуа литература аклассик Дырмит Гәлиа инаиркны, аамҭа ҿыц ахаҿра аԥызҵо ҳаамҭазтәи авторцәа рырҿиамҭақәа рҟынӡа. Ажурнал иалшеит аҭоурых азы амилаҭ хақәиҭратә қәԥара ахҭысқәа реиқәырхара. «Алашара» иахьагьы уи амиссиа иацәхьамҵӡакәа актуалра шамац иамоуп. Гәык-ԥсыкала аредакциа аусзуҩцәа, уи авторцәагьы ирыдысныҳәалоит ажурнал 70 шықәса ахыҵра Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Ажурнал «Алашара» раԥхьатәи аномер инаркны иахьа уажәраанӡа иакьыԥхьуеит Нхыҵ Кавказтәи амилаҭтә литература. Аԥсны аҵара аминистр ихаҭыԥуаҩ Хьыбла Ешамԥҳа аиубилеитә рыцхәра дныҳәало илҳәеит ажурнал ҳаиашьаратә жәларқәа реизааигәатәра ишацхраауа. Ишәыдысныҳәалоит шәџьабаа ду зцу ажурнал 70 шықәса ахыҵра аиубилеи. Ажурнал «Алашара» ианыԥшуеит аԥсуа милаҭ рзы еснагь аҵак ду змоу Аԥсни Нхыҵ Кавкази аҳәаанырцәтәи ҳдиаспореи ҳареи ҳаимадарақәа. Аԥсуа жәлар рҿахәы аҳәараҿы иҟашәҵахьоу даараӡа ирацәоуп, ҳаҭыр зқәу ажурнал аусуцәа. Уи аус аҿы ишәзеиӷьаҳшьоит арҿиаратә гәазыҳәара ду. Ҳаԥсуа литературеи ҳҭоурыхи ҳкультуреи иазку ажурнал наҟ дук аномер ҭыҵхьеит, уажәы даҽакгьы азырхиара иаҿуп. Ажурнал ианылахьеит егьырҭ амилаҭқәа рышәҟәыҩҩцәа реиҭагақәа. Апоет Гәында Сақаниаԥҳа иазгәалҭеит лара дшырхаану аԥсуа литературатә жәа аԥсы ахазҵоз агеницәа, ажурнал аиубилеитә рыцхә мҽхакы ҭбаала ишазгәарҭоз. Иахьа уи аҵакы ԥсыҽхо иалагоит ҳәа лгәалагьы лҳәеит аԥсуа поет. Урҭ анысгәалашәалак, иахьа абра иахьҳалам, даара сзигәыхьуп. Хашҭра сзақәӡам ишазгәаҳҭоз «Алашара» ажурнал 50 шықәса ахыҵра, аԥсуа театр ҭырҭәааны, аиҳабыра, аиҵбыра, Аԥсны ахы-аҵыхәа зегьы-зегьы ршьапы иқәгыланы ианеигәырӷьоз. Ҳашьхақәа ашәҩык нарҭаа ракәхазар, зны аԥсҭазаара иҟаз ҳара ҳзыҳәа илакәхазар, издыруада ҳашьхақәа ус ҳадгьыл рыхьчазар, шьханы рыԥсқәа ҳакәыршан, нас мышкы ихаҳәхазар. Аиԥылараҿы идырбан архивтә нҵамҭақәа, зыдунеи зыԥсаххьоу ҳашәҟәыҩҩцәа злахәыз. Ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу иазгәеиҭеит, аҿар реиҵааӡара еснагь азҿлымҳара ду шарҭо. Ажурнал «Алашара» раԥхьатәи аномер ҭыҵит 1955 шықәсазы. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аредакторцәа хадақәас иҟан Мушьни Аҳашба, Алықьса Џьонуа, Алықьса Џьениа, Никәала Кәыҵниа, Ҷыҷыкәа Џьонуа, Гьаргь Гәыблиа. 2004 шықәса раахыс редакторс дамоуп Анатоли Лагәлаа. Дениза Гергиаԥҳа, Адица Саӷариаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.